Les secrets d'une langue. Aujourd'hui, une expression très utilisée dans le langage courant, mais dont l'origine est un peu compliquée à comprendre. Il s'agit du célèbre « donner sa langue au chat » pour dire qu'on renonce à trouver la solution à une devinette ou à deviner la réponse à une question. L'auteur du dictionnaire des expressions françaises, Alain Ray, prête à cette locution une histoire qui traverse les siècles tout en s'appuyant sur la littérature. Alors suivons le maître. On ne trouve pas l'expression « donner sa langue au chat » avant le 19e siècle, mais jeter sa langue au chien existait bien dès le 17e, notamment cité par la marquise de Sévigné dans ses correspondances, où elle raconte la vie quotidienne à la cour de Louis XIV à Versailles. Jeter sa langue au chien avait pour sens ne rien valoir. L'expression s'appuyait ainsi sur l'habitude que l'on avait de jeter au chien les restes de nourriture, ce qui ne servait donc plus aux humains. Et à quoi sert donc la langue d'une personne incapable de donner la réponse à une question, sinon à rien. Mais l'origine de l'expression ne s'arrête pas là, puisque ce n'est pas de chien dont on parle ici, mais de chat, et l'idée n'est pas de jeter la langue, mais de la lui donner, presque de la lui confier. D'où l'explication complémentaire fournie par Alain Ray. Le chat a longtemps été évoqué comme l'un des animaux de compagnie préférés de la noblesse, auxquels on pouvait confier des secrets et puis les oublier. Dans La Petite Fadette, George Sand utilise ainsi l'expression « mettre quelques confidences dans l'oreille du chat » pour dire oublier par exemple la réponse à une question. La langue française a ensuite fait le reste, en croisant les sens et en associant les animaux. On ne jette plus sa langue au chien, on préfère la confier au chat. C'est évidemment moins féroce et bien plus poétique.